Ahellil wis 97. Yeqqar: Ameɣlal d agellid, ddunit ad tefreḥ, tigzirin merra ad iṣifent si lferḥ. Agu d usigna zzin-as-d. Lḥeqq akked tidet d lsas n ukersi-s n leḥkem. Times tzeggir zdat-s, tettett iɛdawen-is i s-d-izzin si mkul tama. Lebraq-is iḍwi ddunit, lqaɛa twala-t tergagi. Idurar fettin am tcemmaɛt zdat n Umeɣlal, zdat n Ssid n ddunit merra. Igenwan ḥekkun-d ɣef lḥeqq-is. Igduden merra walan lɛaḍima-s. Widak iɛebbden lmeṣnuɛat ad nneḥcamen, widak-nni yettzuxxun s tɛencurin. Kenwi merra, ay illuyen, seǧǧdet zdat-s. Siyun tesla s wayagi, tefreḥ. Yessi-s n Yahuda ttiẓẓifent si lferḥ ɣef ddemma n leḥkem-ik, ay Ameɣlal. Axaṭer kečč, ay Ameɣlal, d win ɛlayen ɣef ddunit merra, d win ɛlayen nnig yilluyen merra. A wid iḥemmlen Ameɣlal, kerhet ccer. Ittḥarab ɣef terwiḥin n wid itteṭṭfen deg-s. Ittekkes-iten-id seg ufus n yemcumen. Tafat tcerreq-d ɣef iḥeqqiyen. Lferḥ ittunefk-d i wat wulawen yeṣfan. Ferḥet s Umeɣlal, ay iḥeqqiyen, ḥemdet isem-is imqeddes. Amin, amin, amin.